ani kwtal channel. Khlaio kaham nang na hinwi tei ang bo kaham no tabuk hwnka khe ang duty phai sokpaiya hwnwi nai. Order rok call khai ribaikha sabo sabo, sabo sabo order tong, order rohordi hinwi nai call khai ribaikha. Asani norok bai kisa kok sawano hinwi nai ang phaikha ang kaim khaito side o. Tamni sanai chini dukano khulogo, chini dukan tangna katok bulai tonglaio, aboni bagwi norok khwnai mankha na sound katok bulai tongkha. Kintu miya rok to tini rok to kono content bo kwrwi tei phung gachiri chiri hinkhe hinkhe to ang to kono mai bo chajakya, khali hinkhe hinkhe mai mui songkha hinkhe no twi tukukha hinkhe hinkhe mai twi chayawi ang phai paikha dukano. Bwkhanai ponto se ma khaliya hano bwkhanai bwskangni bwkhanai dulai khaga yang uklogo khai phaikha labar bai hinkhe aswkno. Sipra pra kha se phaima phaisi bo ta tini amswk khe tophra kaphra hwnkha khe dukano bo o agi hwnkha khe ani bapsa no kwlainai bo si khulokmani bwla dukan hwnkhe tini bo late wngkha hwnkha ang taratari phaikha hwnkhe ba bini aro chabi nawi nai khulokha ta hwnkha khe tabuk khe to bo mai chai tongma tei bo mai chabai khe hwnkha khe ang to pura order complete khaiya konwi nai phungni mai to chaya ang emne ek sapta hai wngwi tongkha. Waisa bai diporo, phung bai dipor bai ek loge chaio ta, hwnkhe khe abono duita tinta rogo thangkhe duty o thang, duty bai thang pai to paiya, haiphano thangnai ta aphuru thangna nai se hainai. Selemani, selemani ta yang ni thangjao di, o mari miya bo haino kwbangma sujaknai, tini bo haino kwbangma sujaknai, daily daily language thwinai khe tesa. So norok jotono swngmani, joto borok to swngya no, maximum swngo, haiphano 50% hai. Bai nwng bo jaga job khai, nwng twma job khai, kwbangma borokno question khaikha. To o question ni answer to ang rina nangliya, iko norok ani background ayang uklogo nai naisidi ang bo jaga o job khlai. Norok to ayang side rogo uklok rogo nugwi sai no man tongkha ang bo jaga job khai hai da. Hwnkhe tai ang to ani bukhuk bai sana se nangliya. Tei rikhe no ano hamjakma tai khakchangma riwi ano logi ri tongdi paiphlaiya hambai jotono no tata bye bye ulo malai phirana. Tabuk hinkhe to dogan rok akorok paiyene mwnai songno kisa phaimani kaimani. Hello, kwsapti. Mwnai songno ko tini phaima se. Chwng logo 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 kisa akha warjana kiri uta bo kahai no hamjagwi phu phaimani giri. Kwsapti, kuphurti, naithokti, kuphurti. I mo khai? Chintu Mintu. Chintu bai Mintu hwnwi di miya da. Mayo mokol se chwngmani bahai tong nai ri. Oi, Chintu bura. Pura kwchang suka pura moso machang han thik thanai jak. Tabukha chwng mwnai sorni nokni sokpai akhonwi nai. Babe kung khe thangkha ba. Cream bun tai chana dabra to chai tongkha ta. Bura. Web song naigidi ko tabuk khe bazar thang phaikha. Haino hai bazar thangma mangse phaima mangse ma phunugo hai rang khe. Hinkhe thangphuru rogo bo muitu pogwi thango, mane duty rok paisi phacha thangmani hinkhe ba bazar thangna thangna rok hinwi nai kuno video bo swnamya clip bo naimaya taboni bagwi hinkhe. Tabuk hinkhe bazar thangya kheno nai khira tu phaikha kisa kosoi. Kwtai ta mui songnai muya kwran. Chakhwi chanai wahani logi. Bazar tumani suliya. Suya kwrwi tonwi rijak. Ani cookman. Tasakdi. Cookman. Ma mole bwtwi pura mar khe kwsarwi kwlainai ta. Tangwi bwtwi khibno da. Hwnkhe tangwi o gas khe maganai ya de ba? Phena phena phai khe thang ta ko. Swkang no bwtwi kom khai sidi nangmani. Suda bai khe muriwi ulo se bwtwi rina nangmani. Suda hani bo nwng. Tabuk mo kutung nano onek time nangnai ble. Ei thane. Ke moni logi ko mo maising bo rinai. Ke bazar ni phaikha hinkhe no. Manai ni room o hapma se nahari ko. Oro ni tei kaisa ladu ang chepekhe ang mo khaksa ang sakha. Paiphlaiya hambai mai khuiman jorao rohorwi charwmani bagwi ani naithokti. Eko chakhwio dal rinani bagwi dal bo. Omo khai toni tak jom sinai ta. 2 kg dal obo 2 kg, 2 kg namani ang dal mui rok no chana muchungya ta, hwnkhe haino chakhwi songphuru rogo simi se chajago. Kam bagwi tisai tonwi rw saka o dipa paina hama pas paijak ya khungkha ba. Tabuk hwnkha hwnkhe kutok kha chakhwi. Ta o phena phena no kari rw bainai. Hwnkhe wngkha wahan baja serwi tongo. Tei khe moso togwi tonai. Masing riya de bala so. Ha? Rowan ta somoi phaikhe. So friends, ongwi kona di taka finally mui muna nakya. Hi. Muya kwran, mangso, kata kuti ta. Hingke tai mumasing riwi ni chakhwi. Tai lebu belai kwrwi ni bodla lebu no rawi ma rikha. Hingke som chari naimani to onek no thokka. Bai khe thokya wng sinai bahai da. Chini khai to se mo hai hingke ba. Hingke tabuk hingke khali awan rinani baki ta. Good job my husband. Kothok kothok songwi charwmani bagwi. Tai pilen simi paithak jora nai tongdi, tai chwng chamani rokbo phunukgano. Hwnkhe mui munuinai, akonuinai ang phungo je mai cha, phungo ya, sorry, diporni je 3:30 na 4ta o mai chama se ang phung bai dipor bai pura tini busy wngwi thangkha dogan aboni bagwi, hwnkhe tabuk eko mai khuisukha hwnkhe ba nini kumui khe to maya khuiya kubo hwnkhe ba naisingyawi no mansa se nang mai khui tongkha. Khe nai tongdi. Muya chakhwi songmani mar khe thoksuka muya kwran bai. Abo khe mangso baja nai paikha ta. Tini hingka hingke to kono mui naliya. Chakhwi simi no songo. Khe tei ko mangso baja kisa tongo aswkno. Mui tongo do phantok baja agwi, sorry, tamo kamo phantok bwtwi tongo. Hingke haiphano ang chaliya tabuk khe chai miya ba. Ma khon thoksuko muya kwran bai abo chakhwi. Ek loge chalaina hin tongmani ta. Mwnai masa. Nini kumui bo ang khan chalaina hin tongmani no. Masa se maya khuya khopong borok. Gaba. Naising khuya kupung khe tang hansa hala khui tong hangkha ba naising malai de hera. Ora. Naisok khaisi manta. No. Ani bo kwbangma comment khai tongo. Bai next to challenge video tubdi, tubdi, tubdi hinwi nai. Kok bo tubnani bagwi chaitugwi tongo haiphano jora komni bagwi tubui maya wngwi tongkha ta ang khe aboni bagwi. Norok twrwk twrwk naisingwi tongdi ano jora ridi kisa ang tubphainai. Abo challenge khailainani hwnkhe salni simi no songwi yakonwi free wngna nango. Free tongna nango da. Mui chana maka. Bai gra. O bahan. Hwnkhe jora bo maya ba. Ang bo jora kom, hwnkhe nini bai bo jora maya hwnkhe ba. Aboni twi no khachi rwgwi tongkha. Mar khe thoka. Muya kwran bai bo hansing khe bo thok sini belai hera. Mo masing bwrwjak. Norok bo chai naikhe hwnkhe sai mankha mo bo joto thoka. Pura bumper kha. Chama chama paikha. Mane noroni muya kwran mosdeng. Thokma kha mo bo.